Emil, erum við tapi kvöld? Já, vissulega. Hvað er það, hafðu svona sem að skildi liðina hérna? Bara effort yfir höfuð. Við byrjuðum leikinn á fíla, við skiptist á körum, svo bara náðum við ekki að stoppa. Og hérna, það var einhver 11 stig í hálfleik. Svo bara komu þeir út í seinni hálfleik bara miklu ákveðnari og vildi þetta miklu meira við. Þið áttu nú gott comeback eftir allt svakalega lélegan þriðja leikluta hérna. Hver var ræðan hjá Benna fyrir? Það var bara segur að sínast var stolt. Þetta var orðið frekar vandarlegt. Við vorum komið 35 stigum undir. Það bara á ekki að gerast.